Diwrnod 5. Dinbych. Taith diwrnod 5. Heddiw, dych chi'n mynd i Gastell Rhuddlan a Chastell Dinbych. Heddiw byddwch chi'n ymweld â Chastell Rhuddlan a Chastell Dinbych a'r ardaloedd cyfagos. Ewch at Gastell Rhuddlan, LL18 5AD. Mae diwrnod 5 yn cychwyn yng Nghastell Rhuddlan, y gellir ei weld o gyrion y dref, ac mae arwyddion clir iddo. Efallai y bydd angen i chi dalu i fynd i mewn i'r castell os nad ydych chi'n aelod o Cadw. Castell Rhuddlan. Mae maes parcio am ddim wrth ymyl mynedfa'r castell. Archwiliwch y castell. Hanes Castell Rhuddlan. Defnyddiodd Edward y Cyntaf Gastell Rhuddlan i drefnu ei ymosodiad ar ogledd orllewin Cymru. Hanes y Mabinogi, Lludd a Llefelys. Stori'r Mabinogi ar gyfer diwrnod 5 ydy Lludd a Llefelys. Taith gerdded tref Rhuddlan. Y tu allan i'r castell mae arwydd yn rhoi manylion taith o amgylch y dref. Tynnwch luniau o'r arwydd. Cerddwch o amgylch y llwybr gan ymweld â Totel, y Brodordy a Fferm yr Abaty, y Gwledd-du, Cwt y Sgowtiaid yr Odyn, y Senedd-du, Amddiffynfeydd Tref Edward y Cyntaf, Eglwys Blwyf y Santes Fair, y Bont a'r Caeau Hynafol. Amser cinio. Mae yna nifer o leoedd i gael cinio yn Rhuddlan, Dinbych neu ar y ffordd i Ddinbych. Gyrrwch i Gastell Dinbych, LL16 3NB. Trowch i'r chwith allan o faes parcio'r castell, i'r chwith i'r briffordd a mynd dros y bont. Trowch i'r chwith wrth y gylchfan ag ewch tuag at Lanelwy ac yna ymlaen i Ddinbych. Efallai yr hoffech chi stopio yn yr eglwys gadeiriol yn Llanelwy gan fod hyn wedi ei grybwll ar y ffordd y pererinion yn ystod diwrnod 3 ac mae'n cynnwys gwybodaeth am y Beibl cyntaf a gyfieithwyd i'r Gymraeg. Canol tref Dinbych. Pan gyrhaeddwch yn Ninbych, gyrrwch trwy ganol y dref. Ym mhen pellaf y stryd fawr mae arwyddion ffyrdd i'ch tywys i fyny at y castell. Maes parcio Castell Dinbych. Parciwch ym maes parcio Cadw wrth ymyl y castell a cherdded i fynedfa'r castell. Castell Dinbych. Ewch i fynedfa'r castell. Efallai y bydd angen i chi dalu am fynediad os nad ydych chi'n aelod o Cadw. Archwiliwch y castell. Pan fyddwch yn gadael y castell, casglwch allwedd i allu cael mynediad i waliau'r dref. Capel Sant Ilar ac Eglwys Leicester. Ewch i'r ddwy eglwys i lawr yr allt o'r castell. Muriau'r dref Dinbych. Trowch i'r chwith a cherdded tuag at Borth y Bwrdeisiaid a darllen y paneli gwybodaeth. Muriau'r dref Dinbych. Cerddwch y waliau, gan gynnwys Tŵr y Iarlles a Thŵr y Coblyn. Ewch yn ôl i'r castell. Ac yn olaf, ewch yn ôl i'r castell i ddychwelyd yr allwedd. Amser mynd adre a gwneud eich gwaith cartref. Ar ôl eich diwrnod mae yna weithgaredd mwy agored i chi ei wneud. Mae'r gweithgaredd hwn yn gofyn i chi ddefnyddio'r hyn rydych wedi ei ddysgu yn ystod y dydd. A gallwch ofyn i'ch tiwtor dosbarth wirio'ch gwaith.